Oke guys, kita tes dengan instrumen ya, instrumen yang lagunya ngebeat, karena ini untuk speaker home theater. Oke, langsung aja musik. Powerful guys, suara bassnya itu bulat ya, suara atasnya detail banget, jelas ya. Jadi ini speakernya cocok untuk home theater, pasti natural. Oke, jangan lupa video berikutnya, dan jangan lupa subscribe ya guys, dukungan. Okay, see you tomorrow.